Horas Bangsa Batak, Horas Perantau Batak. Ada yang minta penjelasan tahapan dari mulai awal sampai ke pesta pernikahan adat Batak. Dan mohon dijelaskan dalam bentuk video. Mulai tema dia kadongan, nang manukun, ope hasahu patora kami, mulubui nian, totok kamu manon satu nasidung, penjelasan siak kamion, jala asa adong gabi sitio po dihamu, boima di like dan di komen serta di share supaya ilmu ini tidak hanya terputus tapi bisa estafet kepada semua orang, semua komunitas Batak yang rindu akan penjelasan adat pernikahan Batak. Nah, perjolo biasana barjolo marhori-hori dinding. Mulai depan marhori-hori dinding holan nanaeng martodong may paranak do parburu di pabua anak di paranak mah na adong dongan na naung gabe dosrohana sida dinalaho mamuka per rumah tangga manang pardonga saripeon jala dibuhul mapertikian mardalani mah pihak paranak tu bagas ni naneng hula-hulana di simar stadama nasida ya hanya sebatas perkenalan biasa lah, saling kenal, ditanya marga apa, buru apa inang nanengi mangda bau, dan berapa anak namar hamarangi, naneng parumainon, nanang ibotona, manang pariwana, song-song ini sebaliknya parburu pe manukun songoni. Jala atar ipatakas do, atar buama rencana ni paranak, tarsingot tu naneng sakap ni rohani akayana nasida. Dungi patorang disi baru ma dipatol hasma mungkin duk sipuli adong ma songon silaturahmi manang marsi panganon alai dang adong dibuat di son songon tudu-tudu panganon ala pertama itu la Batak mungkin dipatu pama si panganon ala kadarnya dung mulak sian bagas ni parburu makomunikasi mamuse para anak do parburu molo memang adong rokap nasida ya nakon nasida berlanjut mau tu na marhusip di namar husip nung adong dua tulu akadongan na dibuat ima dongat tubuna buruna suang songoni nang dongat sahutana nang kepala sahalak songoni dong di pihak parburu di nalaro majakon hakoroneng pamuron nasida pihak paranagi tong ma di gokon di babua ma tu dongat tubuna manang tuha anggina tuburuna suang nang di donga sahuta wanang hober jabu nasida asa adong songon sitio pon dina laho marhusipi adong do deba marhusip nunga di boan paranak songon lopam mangan manang tudu-tudu panganon tu pihak parburu ipe dang nasalah alepo molutung so ipatu pape ipe dang salah imado nabui hupatorak kami tarsingot tu tahapan selanjutnya marpudun saut dan pesta unjuk untuk kelanjutannya ini nanti di sisi lain kita akan sampaikan mudah-mudahan 4 tahapan ini yang harus dilalui ketika seseorang akan melakukan pernikahan secara adat Batak.
marhori-hori dinding, marhusip, marpodun saut, dohot, pesta adat nagok manang pesta ujuk. Horas madihita, anggiat ma taba perbinotoan untuk selanjutnya boleh diinformasikan kepada kami apa saja yang akan dipertanyakan atau koreksi. Silakan tinggalkan pesan Anda di kolom komentar, nama dan daerah asal, dan juga kalau bisa informasi ini di-share dan follow atau subscribe agar terus berkelanjutan konten adat budaya Batak, Batak culture kepada kita semua. Horasma mulai tema di tonga-tongata, mulai tema nang di tuhatta. Horas.